Assalamu alaikum. Onora beggún keén asó? Aziyar video ibá yar age zedún video tuillí beggúnottú aró alada. Hás gorí e video ibá beci interesting óibo. Video ibá furustaf saibólla onorálla request. Ar e video ibá kiyór babude óibo hoilé, ei bottoman 2025 salor mazé zedún decót larái soler, edún decór babute aziyar e videor mazé añí onorálloi hotá hoiyúm de. Zodi e video ibá furustaf saiyó de óile fottí ekkán zani faribá, ar fúañti fúañti yiáno zani faribá de hoón decór mazé 2025 salor mazé ehón foijjonto bottoman, mani ehón soledde zamanar mazé hoón decór mazé larái soledde, íino zani faribá ar íinor namó zani faribá, fottí ekkán zani faribá. Acá gorí oneyo buzí faijjó. Aziyar video ibá beca beci interesting óibo de yián. Tóile ebar añára cúru goríyum main hotágan. Let's begin. Tóile ebar añí onoré ódede hoiyúm, ehón bottoman 2025 salor mazé larái hoón decót soler hoilé, prai 20án decót mazé ehón foijjonto, mani 2025 salor mazé 20án decór mazé larái soler. Ar ínor nam hoilé añí onoráre fottí ekkán ekkán hoiyúm. Zodi tuáñttú ín lagedde óile uggúa bukot mazé cúndor gorí note gorí loiyó. 2025 salor mazé larái soledde 20án decór bútore ek nombórot asé de nan Rasia, ar dui nombórot asé de yián óilde Yukrain, ar tin nombórot mazé asé de nan óilde Sudan, sair nombórot mazé asé de yián óilde Democratic Republic of Congo, abar añc nombórot mazé asé de yián óilde Ruwanda, ar só nombórot mazé asé de yián óilde Mayanmar, sát nombórot mazé asé de yián óilde Itiopia, ar ínor fúañti fúañti añctho nombórot mazé asé de yián óilde Somalia, isor no nombórot mazé asé de yián óilde Israel, ar 10 nombórot mazé asé de yián óilde Folostin. Ar onorá yiáno to hoi faro, larái Folostin loi redde Israel loi soledde nan. Ar 11 nombórot mazé asé de Lebanon, ar 12 nombórot mazé asé de yián óilde India, 13 nombór Pakistan, 14 nombórot mazé asé de yián óilde Libya, ar 15 nombórot mazé asé de yián óilde Mali, 16 nombórot mazé asé de yián óilde Burkina Faso, 17 nombórot mazé asé de yián óilde South Sudan, ar 18 nombórot mazé asé de yián óilde Syria, ar 19 nombórot mazé asé de yián óilde Yemen, ar 20 nombór ebbe last 2025 salor mazé larái soledde e 20án decór listor bútore ebbe 20 nombórot mazé lastot mazé asé de yián óilde Haiti. Acá gorí onorá dec yián sinó, ar becaddoke no sinóleyo no sinít faro. Toi ebar e 20án decór bútottu one hon decánoré fosón goró, comment goríte no foóraiyó. Tóile video ibá céc goríyum. Zodi video ibá bála laiggé de óile like dite ekkúra no foóraibá. Toi bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thanks for watching this video.